Preparadu pa nu ben da inísiu a nos podcast E minis ku menti pobri Sen da un live show gosi li pa nhos Yo uh. Txekas na live É difísil intende konportamentu di ser umanu Es ta faze kontráriu na ses post uh. Uh. Ma nha povu kontinua lost Es kre vida na propaganda Xeiu mintira tras di kamera. Mo ku ta xinti oras ki maskra kai? Kuarentena Modja monti sena. Monti mai di fidju ta kre da pa pikena. Ku jerason di oji dia menti na sta pobri. Pur isu nu meste kria. Para iludi ku vida ilumina mintira. Vida é ka so festa i show off nau. Konsiensializa dretu i poi pé na txon. Es kuarentena traze povu i minis ku menti pobri. Yeah. N ka sabe. Redi sta xeiu pexi podri. Shout out pa JJ man. Yeah. Nha manu Jace the man. Ali. Yeah. Yeah. Redi sta xeiu di pexi podri. Yes, yes, yeah. Povu i minis ku menti pobri. Redi sta xeiu di pexi podri. Família na casa, ken ki ka sabe kel músika li é un grandi hit ki saiba na se ténpu. Jace the Man, JJ, uh, Da Pox, mano LP. A músika txoma Menti Pobri, ki nhos ka sabe, nhos ba piskiza, nhos obi la. Uh, un gajo ta xinti privilegiadu di sta djuntu ku dos legend. Mano Da Pox, txen da kel introduction dipôs pa nu kumesa nos podcast. Família na casa, mutu boa tardi, mutu boa tardi. Seja benvindu a Black and White Podcast, undi ki stórias extraordinárius ta enkontra pa inspira i ilumina. Família, nu tene, uh, nu sa fala na rap kriolu, uh, way, way back in the days, ma kes primeru grupu ki tinha na Kabu Verdi, más spesialmenti dentu Praia, ki ta staba na konsertus, ki bu ta odjaba ta putu LP baxu palku, ta odjaba Repúblika riba palku ta da ses e da Pox, kel otu ken? Buda, kel otu ken? Buda, Sior, Busy. Bon, ami LP la ki N konxe Repúblika, N konxe da Pox na Repúblika, si ki N konxe. Ta fala pa nha speriensia, mano. Ta fala pa nha speriensia. Nton, maltas joven di Kabu Verdi, N ten serteza ma tudu konxe da Pox. Tudu kes ki ta sigiba rap back in the days sabe ken ki é Da Pox, sabe ken ki é Repúblika. É un priviléjiu tene-u li na Black and White Podcast. Thank you pa aseita konviti pa bu sta li. Nos dia dja txiga. Dja nu dura ta planeaba el, Ya, ya. Ami N ta fla óra di Deus. Ma tudu ten se ténpu, you know. Tudu ten se ténpu. Da Pox, li na podcast li kuzê ki nu ta faze é fala di stória. Ten pesoas ki sabe di bo, ma pesoas back in the days, back in the days ka tinha podcast. Ah no, ka tinha no. Tinha Nem TV. internet, moço. Nem internet, ya, kes Nem ténpu. Face, nem nada. Era kuzê, ténpu MySpace ku High Five. High Five, ya. Ma ka Super tinha internet. ki cenas di ba live pa pesoas bai Ka pa tinha no. pa sabia kenha. Tinha kes kes aplikativu la, e, e, e kes primeru ki surji, ma era más é chat. Ka tinha live, ka tinha video chamada, ka tinha nada Só di text. kes. Era só text, só chat mesmo. Só chat mesmo, ya. Sima nu ta fazeba antigamenti tanbe, manda e text pa email. Ya, Só si, ya, you know. ya. Ta manda text pa email Ya, propi. ya. Oji email é Ka utilizadu tinha, só pa ka tinha trabadju. Messenger, ka tinha WhatsApp, ka tinha kuzê, Instagram, Facebook, na, nada da, ka tinha. Ya, ya, ya. É mesmo pa txomaba un algen di Kau Verdi pa Merka, oji en dia é fásil, ma antis é ka éra fásil. É ka éra. Bu tinha ki ta ba kes lugar ki di xamada pa poi, porque, you know, pa paga, po, nu Ya. sabe. Ué, mi N kria lonji nha mai, pa más di, ma N ta fla nha mai sa, sa li pa 30 i tal anu. Ya. Kria ser lonji, ma N ta falaba ku el poku. Poku. É só ke txumaba mi di simana en simana, senas asi, you know. Senas asi, nha manu, nu ben, nu ba, Tinha nu ba la, acesso. nu ba la na praia, nu ba la na praia back in the days. Oh, yeah. Falanu da Pox, mo ku foi introduzidu pa múzika? Múzika, mano, mi múzika, mo, mo sempri N ta fla na tudu intrivista desdi way back ki N kumesaba, Ah, múzika mi N kumesa ta obi rap dentu zona mo. N tinha nha rádiu, kaseti, N ta po, ma mi N ta N ta txekaba txeu senas di di rap a nível internasional, Merka, xa fla. Mi nha influênsia sénpri foi rap merkanu. Ok. Bu ntende? Ah, é pur isu ki nha stilu ta balansa txeu. I mi na txeu múzika N ka ta entra pamodi se ka nha stilu N ka ta nen kansa, bu ntende? Dja é kel. I N kumesa ta obi rap. Kes ténpu N ta lenbraba, N ta nha nha irmon ta baba di féria, ta lebaba kaseti, ta mandaba sénas i di múzika, tipu DVD, sénas asi. Kel ténpu ki disku kumesaba saíba, you know. So N ta obiba, mi éra influenti na múzikas merkanu i tanbe N ta obiba i kanals di hip hop na na. MTV, BET. No, no so, no, N sta fala-u a nível di Palop. Oh, di Tinha Portugal. programas di di hip hop tudu boka tardi na na radio station di São Vicente, ma N skesi i nomi di kanal. Way back mo. Ki nu ta paraba la ki N konxeba Boss AC, Sanda Kid, Valete, kes mosu sis underground, kes legend na na hip hop di Palop. Olá, So N Vanessa. kumesa ta obi kes kes punchline, dispos JJ ben surji na 95 si kalhar. 95 parse-m ku se álbum. 994, yeah. Má se primeru partisipason foi na Preto Kabelu Bedju i la ki N odja rap ta entra si a sériu. Rapaz ta kantá má inda nha stilu ka ta identifikaba ku es. Ok. Ami mi éra más di kuzas di flow i bons batimentu, kuzas inkaxadu mésmu. É pur isu ki oji en dia nu ten ki ten txeu kuidadu na faze múzika, bu sa intende? I mi N bazia sénpri na kes tipu legend la, bu sa intende? Obis. Tenta kria nha própi stilu, bu ntende? Pó, mi nha, nha riflexu sénpri foi Biggie Pac. Yeah. Má mi éra fã di Biggie na manera ki el ta spé se flow, bu ntende? Yeah. I kel vós ki el ten, kel punchline crazy, ki N ka ta konsigi odja-s diferenti entri es dôs, N ta odja-s na mésmu level. Nton é txeu algen ta konpara-s disnesesariamenti, man. Yeah. B.I.G. ta identifika, se vós ta identifika txeu ku bu tipu vós. Yeah, yeah, kel bass Yeah, flow. kel bass flow, So é yeah. pur isu ki mi N kria kel nickname Bass Flow ki ta konplimenta ku Da Pox ki surji através di DMX. Exato, yeah. Pamodi mi éra fã di X, X ben surji mutu dispôs. Ok, Você entende? DMX E sempre tu, yeah. um, yeah, DMX, Rakim, e quem que ta apresentava-me novidade era Buda. Pô, Buda tinha acesso de net, era bom na download, era bom no sistema online. Yeah. Esse, Buda, Buda ku Klaus. Arranjava-me tape, beats, tudo. Pô. Klaus é kel outro elemento di grupo. Klaus, Klaus é di Bairro Side. Oh, Bairro Ele ta Side, vive yeah. na Inglaterra hoje. That's my nigga right there. Shout out to Klaus, man. So, bo ta lembra go kel primeru track ki Da Pox skrebe, ki bu ba studio ku ba grava-l, era kel? Nha primeru som surgi la na Várzea, djuntu ku Beu, bro. Pa N fla-u ma N entra na múzika foi pamodi Beu. Beu, ok. Beu é nha amigu, é un nha amigu di nha neighborhood, bu sa ntende? Di nha neighborhood, é un amigu di infância. Rapaz era más grandi ki mi dos, dos, tres anu. Ya, ma e ben, e ben sufri uns, Beu ka ta kanta oji, e ben sufri uns prublema la, e fika si afastadu di múzika. Ma Beu é un algen ki senpri inspira-m. Pô, el é primeru kes, kes rapper si ki un e ta uza palavras di fora, kes kalon di fora na meiu di flow. Ngata kel-li, ngata. I el éra kriativu, éra bon na tiatru. Ken, ken ki konxe Beu é sô na Várzea, bro, la na VC. Beu é RVU. Ki, ken ki konxe ta fla-u, respeitador di verdadi universal, kel, kel RVU si ki signifika. I el ki introdusi na múzika. El ki ben aprizenta-m Azaias, ma ami Azaias dja N konxeba. Agó, la na Azaias go, ki N ba grow up go, en termus di flow, Bom pa flow, ya, gosi ami é rapper. Pô, Azaias N prende ku el txeu. Azaias tive bon mo ki N ta fla-u, na kes ténpu N ta obi se nómi txeu, Azaias, Azaias, el tinha stúdiu I think, right? Yeah, El tinha Azaias, stúdiu. Ami é bro, putu. ta odja txeu algen ka ta da Azaias kréditu, pamodi Azaias, man, na kes ténpu Azaias gravaba maioria rappers, Yeah. prinsipalmenti múzika rap, Azaias gravaba maioria rapaz di praia, si geral, bro. Ma el ta kanta zouk, right? El é tu, el é músico, bro. Músico, tudo El ta estilo. faze rap, R&B, zouk, ti batida, whatever. Azar é capaz de faze o rock, bro. El é, el é Eu tive um open hit mind, que, el é que crazy. bate tudo praia, não te lembro. Não, Azar é concheiro. Tive um hit. Azar é txeu concheiro. Você falou de que esse tempo agora. Gosta é pode ser que essa tra cenas muito sim, mas essa continua a fazer cena. Gosta essa essa produz movie Ok. e tal, you know. Movies? Yeah, essa faz, yeah, essa faz filme na português e essa, e essa na doce também. Uau, kel inga Yeah. konta. Na, Sponta mandou o link na botou aí, português. Yeah. Com atores mesmo, action. Dentro de Cabo Verde? Não, lá na Portugal. Oh, esse não, ok. Yeah. Trabalha na empresa de Mas vídeo. gosto, gosto essa between e Holanda com Bélgica. Eu esqueci o nome daquele país. Ok, ok, É que- ok. é que Shout out essa para Zayas lá, yeah, se você checa Yeah, podcast. shout out AZ, man. Yeah. You already know, Mano, BS. faz show. Teve esse nome, show que esse tempos. Oh, yeah. Yeah, yeah, yeah. Então, a boa e República. Não, não é na zona, boa de zona Várzea, right? Falar na VC zona all Várzea. day, Mó que man. cria lá na zona Várzea. Cria lá na zona. N tive un infância fixe, man. A zona, nos ki kria la djuntu, sei, nos era tudu amigu. De vez em quando kes fight, kes cena assim, ma kel-li é normal na burua, percebe? Ma N kria sabi, man. Mi N ben la di zona, Várzea, nasidu kriadu, netu nha maninha, sobrinhu Boboxi, shout out pa nhas tiu, nha irmon tanbe ki falese anu pasadu, Nandi, es tudu, you know, like. La na simitériu, la zona ki Yeah, ten simitériu. zona É simitériu. konsideradu un zona nkoxi violentu y la na kantu kria la na Várzea nunka bu asi pa ladu di vandalismu nada di kila. Nunka, man. Minha influênsia sénpri foi múzika. Ken ki konxe-m na zona, ken ki konxe-m na praia, ken ki konxe-m tudu kau ki es odja-m sénpri foi múzika, bro. Yeah. Ma ti nu ka fla-nu go kel primeru son é kal? Ti nan ka bu ka lenbra kel primeru son? Primeru son ki nu kanta Foi djuntu ku Beu, era se letra. Kel gajo ki N sa ta flaba bo, era se letra. Mi N ta kunpanhaba el, na koru prinsipalmenti, bo flow el ki tinha. Mi inda nen ka prendeba skrebeba mutu. Dipôs N pasa ta pratika, ta fiksa letra, ta ba. N fla, nu ba Santiago Rap, mi N ka tinha dos versu skritu na nha vida, bro. Nu ba Santiago Rap, ki era Sentru Kultural Fransês ki ta fazeba. I nu ba final. Ok. Djuntu ku Grupo das Ais, Black Power, ki era na kel tempu era Close, Yeah. ah, na Close, sorry, Sox, Azaias, Antu. Yeah. Nu bai djuntu ku Niggas Badiu, Tupac ku Ney. Ben un grupu la di, ki N ka ta skese, di Fransa, ki Centro Cultural Francês manda buskaba, ki txomaba Dara J. Yeah. Na Fransa, Senegal, ma rapaz ta rezidiba na Fransa kes tempu. Ok. Rapaz ta repaba na, na francês e tal, ma era hip hop. Kampion, nu ba, nu ba kel final, es ki binha pa final. E foi, foi un speriensia ki N ka ta skese nunka, man. Yeah, yeah, yeah. E, mano, bu lumia Centro Cultural Francês, I'm about to tell you something crazy. Ami é um rapazinho ki kria dentro do Centro Cultural Francês. Sa check. Yeah, N konxe tudo kes algen, mi é mininu. Nha tia ta trabadjaba la. Então bu ta lembra di kel Ta staba konkursu na ki es ta jardim faze? na Cruz Vermelha. Yeah, tudo. N ta odjaba, mi é mininu go, ka tinha noson. Oh, ok. Mi é puto. E nha tia ta trabadjaba la, N ta sta na Jardim Cruz Vermelha. Ya, Cruz Vermelha. Nton, nha ta toma mi na jardim, N ta fikaba ku el. Ó ki N saiba di jardim, N ta fikaba ku el. Ó ki é fina, nu ten kaza li txudinha. So, like, N faze kila pa dos anu. So, N konxe tudu algen ki ta trabadja la. Kes Yakuba, N ta lenbra nomi Yakuba, ki un gaju ta sta la, tinha un purtugês la. Ya, ya, ya. Ma dipôs, abo, bo Repúblika, mo ki foi, mo ki nhos kria Repúblika? Ki é kel grupu ki nos tudu konxeu nel, ki é grupu ki fei txeu susésu dentu Praia. Repúblika surji dispôs di monti ténpu, na 2005. Repúblika, situason é o siginti, tudu maltas di di Repúblika éra di Bairro Side, Yeah. primeru. Yeah. Pó, Bairro Side éra. Própi N ta pensaba ma bu éra di bairro. Bairro? For some reason. Fásil. Mora na bairro, pó, nha pai, nha pai ten kaza la na bairro. Yeah, yeah. Dja mora, mora na bairro uns ténpu ku nha pai la. Um, Sobri Repúblika, Repúblika é mesmus brothers di Bairro Side ki nu nu afasta uns tempu pamodi staba uns Little beef in between. Un little shit, bu ntende, between us and then nu kaba pa afasta, ma é ka nada pesoal, nos tudu nu ta trata bro, Yeah, yeah. é ka nada pesoal. So, nu afasta, nu kria un movimentu pamodi nu kria sigiba ku nos sena, mi ka kre para pamodi ok. Dos mentalidadi diferenti ka sa ta, bu ntende? No, mi N puxa nha boi nu fala, yo Buda nu fez son, nu kumesa fez son sen pensa na nomi grupu, kantu nu xinti dja nu sta na 8 musika ki dja nu fazeba. Yeah. Mi ku Buda nu ta xinta dentu kuartu, na un dia nu ta fazeba 3, 4 musika. Yeah. Na un dia, bro. Na bairro la, xinta na stúdiu. Sempri. Yeah. É ka era na bairro, no. Repúblika surgi la Somar. La Somar. Yeah. Pa Buda se pai éra prizidenti di Kámara di Somara, N ta atxaba el fin di simana pa nu gravá son. I kes ténpu se pai sta fóra, kuza, fla, Di, ben panha-nu, nu grava. Kantu N bai, mos, nu dixi praia ku un mixtape, txoma Invazon, nos primeru mixtape di Repúblika. Yeah, yeah, top, top, top. Yeah. Ma bo, pamodi ki Repúblika ta sta na txeu palku? I mo ki éra connection? Éra trabadju ki sa ta papiá por si ô nhos tinha manager ki ta dá se hustle ki ta poi nhos riba palku? No, nu tinha, nu tinha, nu tinha un big dogs, and then like un big manager, un big brother, like eh, tive uns recair uns tempu pamodi falta di komunikason tanbe, ma N ta fla-u klaru, el ki abri, el ki abri-nu porta la, la na tera la, el ki da-nu oportunidadi di subi grandis palkus, N fla-u sin, N sa fala-u di Gugas, N ka ten vergonha Yeah. fla la, kel ki el faze pa mi, N ta appreciate pa data di oji, ya, i di la. Kada más sénas fika, mi tanbe N ben Mérka, you know. Yeah. N ben Mérka, óki un grupu é fetu asi pa kes ilimentu prinsipal, si sai un, N ta atxa ma ka ta ser kel mê más, Ser kel mê más, yeah. Ma rapaz kontinua ta fase séna ate es lansa primeru álbun, es lansa primeru álbun ofisial mésmu, ki munti algen N ten serteza ka konxe ô alguns konxe, ma é un álbun ki más amigus konxe, xa N fla asi. Ma Repúblika tive se ténpu, bro. E tive se ténpu. Bu sta ta fla ma bu éra di Somada. Nhos ten un grandi hit ku rapaz San Juis ki ta tokaba txeu na se ténpu ki es saíba, Entri Mi Ku Bo. Entri So, mi ku ki, bo. ki connection ki nhos tinha ku nhos era brother bo ku rapaz San Juis? Qual é? Bu kamba na kel son, bu, bu, bu kaba Konxi. ku el propi, bu voz fika top na kel son. Rapaz, N konxe-s pamodi Buda, bro. Ó, Buda é ka di Somada. Buda mora na Somada pamodi ses pais trabadju, ses pais e ba mora na Somada. El é ki konxe maltas, e fika di Somada, e mora la pa txeu anu, you know. So, el é ki ki N konxe rapaz através di Buda. Ó, pi i pi ta ba panhaba Buda txeu na kaza pa es gravá sena asi. Bu ntende? I Yeah. Buda ta djudaba el txeu ku gravason, senas asi. Si ki nu konxe, ba ta bai konvivi djuntu i ate kel remix, kel múzika orijinal Entri Mi Ku Bo é remix. É remix, ya, N sabe. Rapaz ba panha mi, ba panha mi la na nha kaza na Varza, ami la na nha pai. Ba panha mi, nu gravaba, mi tanbe N tinha nha senas di garava na kaza senpri. Mau Buda ten, mi N ten, bu ntende? Nu ta faze nos son, si kre mau kualidadi ma no nu ta gravá tudu ideia bro. Gravá tudu ideia. Tudu algen pasa-l na Kau Verdi, no ta faze na stúdiu. Oh yeah. Abo kel ténpu tinha stúdiu ku pó di basora ku kes mic di kili. Ok, xa-m fla-u. Kes mic asi. Para right there. Manera simples, ku Éder Xavier. Yeah. Foi gravadu na laptop, Buda ki grava. Ten filma, ami ten fotografia di kel dia ta grava dentu di un kuartu pikinoti ku mikrofoni maradu na po di basora ku arami ku tapes. Yeah, yeah, yeah. Manera simples nu graval asi. Yeah, yeah, yeah. Yeah, Da ma Pox, kel kel voz é ka é ben é ben doru na kel son. Nu lembra tempu di kel manda un acapella la entre mi ku bo, kel hook ki bu poi la. Entre mi ku bo. Let's get it, nha mano. Sa pô no spot. Pô, já esquece que ele flow lá, mo. Mi kes lê música aqui nem que soube. Entre mi ku bo, será que amor já acaba? Entre... Bu pa lembrou? Bu pa lembrou? Foi, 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 lembrou gosto ali. Entre mi ku bo. República entre mi ku bo, ku rapaz. Yo, sou tão focado na novas músicas que esquece música antiga. Yeah. Bu exagera. Que depois, yo, um dia não tô ta lembra. Yo. Corpo se baixo terra. Pa ressuscita de novo. Kel-li ki é kel parte. Koru, koru, N kre koru. Ok. Aham. Bom. Yo. Flow rixu, mano. Koru, koru, koru. No, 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 no. Kel ki bu ta da bo. Entre mi ku bo. Será ki amor dja kaba entre mi ku bo? Ten más entre mi ku bo. Bons momentus di mi ku bo, di mi ku bo, di mi ku bo. Baby girl, baby girl. No, ma da la la, da la la. Dá, sabe, sabe. Bom, que se muito lembra, man. Só que se ouve assim, dá tá Bai si, é tipo Pô, um Tini, samom, entende? sabe o que que passa entre mim com bo? Será que Está entre entre mim mim com com bo? Yeah, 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 Como é yeah. que tem? Yeah. Mano, bu tem um grande música junto com o JJ com o LP que chama Mente Pobre. É, É um sei, grande sei, hit. sei, não. Fala de aquele som lá, eu, aquele som lá, mano, que um come true para não fazer, you know, I'm estava lá. Yeah. Pa conta de minha parte, se for Não, botar ali, bo. Não, ele convidaram é boa, boa que tá falando com você. Dia que me convidaram algum podcast que me perguntaram, não responde. Ok, ok, ok. Sem música ali, mano, que surge. Quem te lembra lá, minha mano contando, falando assim, yo, JJ bem na mim, tá perguntando que rapper que acha me deve fazer som com ele, de lá ali e tal. Dentro daquele gato, foi me foi JJ assim, yo, The Pox. Yeah. O gato tem oi, tá hang out show. Eu falei, ei, J, chega lá, eu falei, yeah, mano, The Pox, sim, mano. Yo, tem esse número aí, tal. Brrr. JJ Chomão, foi na Face que Chomão era me fala, mano, misteu, você tá falando com o gato e tal, coisa, falando, boa, yeah, bam, bam. Você me apresentou um sonho e tal. Eu falei, Tranquilo mano, pora mi djedje mi mi é se fã desdi kre, Yeah. desdi puto, desdi kantu ki N fla-u ma 1994. yeah, N obi preto kabelo bedju mo. Yeah. Ami tudu kes tempu ku ta sunhaba mi puto pa N odja djedje ba kantaba kel preto kabelo bedju la Cabo Verde, djedje ka ben pa nada ki ten mo, Yeah. tempu pasa pasa. El lebaba txeu, nton bo ki era kontra? No mo, djedje ben bai mutu dispos. Oh, mutu Kes dispos. tempu ki dilema bate a sériu, N sa fla-u di inísiu mesmu, Aham, é djedje ka ben mutu dispos ma. Ok. Djedje lansa uns 2 disku ok pa pa kumsa binha Cabo Verde show, you know. E kes tempu era munti artista ki nu ta sunhaba ku el pa binha kantaba músikas ki fazia susesu, otus ka ta Ki ben. ta sta na Holanda, na tudu kes Sim. kola, yeah. Ten nha primu di Bia Original, Duku, dja lansa novu álbum tanbe, N ta I put you on, kuza fire. Rapaz di subi dixi. Rapaz tanbe mi puto ta spera pa ba canta kes hits ki fez sucesso la terra ka bai Ka bai Uns nenhum, tempo ya. passa ma musica pa data roxo ta toca mo. Não, nu sa fala di menti pobri, ti inda nu Ma ka menti bai. pobre, ya, nu bai Ya. ve. So, we djedje txupou na el, Yeah. ya. Sima bu sa flou, Eran fala i tal, fla djey ka ten problema yo. Mandan cena, mandal nha email, ban ban e mandan. N kumesa skrebe letra. I mi letra nen ka ka afindaba. Ya, nu afinal Você na lembra? stúdiu. Na Ya. afinal na stúdiu. Na stúdiu. Pamodi tempu, trabalhu, se txiga so noiti. Ya, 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 ya. Se pon ba atxa algo nu, nu, ki ba atxa nhos la na stúdiu na S. Ah, kel son Ki nu come through, faze-l. come through nice, come Ki nu through nice. fitxa-l kel noiti me. Ya, ki, ki Ba férias na Cabo Verde, si entra dentro Não, salão. muita alguém ta mandando filmagem, bro. N obi ki son ta toka, N fla, oh shit, ka na nha parti. Muita alguém ta mandando filmagem lá di Cabo Verde, yo, sa passa na TV, ban, ta txeu ta mandando assim. Ya, nu bai num tema más abran, abrange, não abrange tudo, ou é kel música lá, ku obi-l, é um música ku letra, é um música ku punch, Consciência, bro. é um real música ku ta obi bu ta fla, damn, kel-li rapaz poi verdadi riba beat, rapaz poi, hoje em dia mó ki sa ta odja músicas di hoje em dia, Hoje em dia dja kes música mo kela ka sa valorizadu. Pessoas ki sa canta e you know, kela dja fica pa trás. So kal ki é bu opinion, kal ki é bu vizon, pamodi ki sa toma kel rumu li? Pamodi kada dia sena sa troka bro, o kuzas ka ta fika un bes bai asi, sima nu ta, si ntende, sima nu ta kre pa ser. Abo kuzas sa troka, novu jerason ben pa es faz ses momentu, si ntende? E gosi musicas ki sa bai ten kes kuza freaky, é kes Kes múzika di atualidadi, ki é ka nha praia, ma yo, N ten ki aseita. Mi é otu ténpu, bu ntende? Ami N ten ki ta adapta, you know? Ma ka pode, N ten ki sa kai na kel onda la. É pur isu ki ta fladu, yo, sabe undi ki é bu anbienti, bu manti nton, si bu ka ta kurti, é si. So, abo, abo izénplu, izénplu, na bu playlist, bu, bu ta, bu ta still obi kes old school ô bu ta obi inda kes atual, kes tipu ondas li ki sa ta. Pa N ser sinseru, N ta prifiri banka na nha old school. Ok. Pó la ki nha raiz, la ki nha bazi sta. I kel novu jerason, alguns múzika N ta pika. É ka tudu kuza ki N ta obi. É tipu, ta skodje pa obi. Ten uns maltas bon, ten maltas bon, prinsipalmenti na rap kriolu, maltas bon ku txeu ideia. Mi nes mumentu, N ta da un izénplu, N ta obi CF, right? Yeah. Gaju ten un flow Yeah, Fora yeah, yeah. sériu. Fora de sériu, yeah. N ta obi-l, N ka nen konxe-l go, ma yo. Yeah, ele É. ele é um di kes ki ti inda sa ta Ami poi também ta letras apresia música. construtivu riba beat. Nah, puta Ele é um di brava, kes, yeah, yeah, yeah. Mi N ta obi go, por Forte. acaso, kes novus ki sa moku kuazi. N ta obi tanbe Loreta. Loreta, yeah, Loreta é tough. LG, LG tanbe, senpri N obi-l tanbe. LG senpri N obi-l, pô, LG nu ten track djuntu. Yo, nhos ten track djuntu? Yeah. Falanu di ke track la, kel-la N ka sabia. LG? Probably N konxe-l, ma N ka sa lenbra. LG nu ten un múzika ki CV ka konxe, ka konxe. Ki nen ka sei si LG ta lenbra, pô, LG nu ka ten mutu kontaktu. Ma, bro, é kel dia ki nu konxe. Nhos txega nhos entra stúdiu. É kel dia ki nu konxe na un kukau, Dani, shout out Dani, ki apresenta-m el, txoma-l, el txiga el pull up na karu dja ku drum machine si tudu ligadu, ta fei beat, N oi logu mi kre pon flow, zé, N kumesa rap asi mi ku el ta da freestyle, N fla yo, LG é otu tipu animal, bu ntende? Nunka N odja rapper kriolu asi ativu moda moda N ta oia na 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 rap merkanu, maltas ki. Yeah, es ta vive-l tanbe, you know. É, ta vive-l. El ta breathe-l, el ta respira kel-la. I mi dja N odjaba el mi ta come up big. Dja odjaba el, Yeah. Des kes tenpu. N ta lenbra N daba el, N daba el un fala pa el konvida-mi ki N partisipaba na na kel movie Raça Braba. Bu odja kel movie? I think I did, yeah. N odja-l. Yeah, N ta partisipa na kel movie. El ki, el ki po, pu, pu mi. Kel-li la na Kau Verdi? Li. Oh, Nu foi, shit. nu shoot video na Patsaki. Wow. I mean, nu shoot movie na Patsaki. Odja-l, Joe. Se, yeah, N odja-l tanbe. Yeah, Joe sabe what I'm talking about, right? Yeah. So, mi ku LG kes ténpu nu sa hang out txeu. LG nu faze Da poku, sta na Merka pa txeu ténpu nton. Mano, nu sa ben faze 17. Oh shit, bo sta na Merka way before 17 me, anu, yeah. Bu sa ntende? Oh, yeah. Yeah, abo LG nu hang out mos, nu ta faze múzika, LG nu ta detá num, num, ta binha di New York pa N ben gravaba ku el, txilaba ku el. Man, ta detá na sufá, nos si like komputador na sala, ki nu ta, yo, múzika, Múzika. paródia múzika, kel ténpu, you Uma know. padja bebe grava. Es fla, maná, Meu você pai. entende? So, LG, kel dia ki N konxe-l, el leba-m la na, la na se kaza, el leba-m nu faze múzika kantu el ta, el ta viveba li na East Providence. Yeah, yeah, yeah. LG ta moraba li sin. Exatamente. Abo inda so djo ativo, bu kaba di lansa un single a couple of days, 2 days ago. So kal ki é planu, otus múzika ku teni pa ben sai, falanu la di Kel, kel é ka nha single. Ok. É single di Nether, ki é un partisipason ki N faze pa konviti di Kalu, Anonymous. Ya, é un label, es pusta na mi pa N faze un son ku, ku boi la. I mi boi nen N ka konxe. Ok, ok. N ka konxe, ya. Nu ben fala na chat pa un múzika i tal. Ya, nu sa ta konxe manenti, you know. N ta spera ma pessoal kurti. Ya, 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 ya. Foi un ideia diferenti, N fla, ya, N ta partisipa sin, pamodi ki nau, you know. Kela foi nha Kel, kel kontributu. putu la dja N obi otu son del antis. Ya. Por acaso Kalu é moda família, e ta mora la riba la, nha família ku se família é amigo. Campeão. So e ki putu teni teni bom fuga dentu del pa bai pa bai, ma ya kel kel som sta fixe. Kalu apresenta-m xi som del próprio. Ya, e teni otus próprio ki podi bati mas txeu. Ma mano abo pamodi ku ta oi kel ki bu vizon, musicas ka sa bati mas like ki stilu something needs to be done pa pa musika pa puxa musika. Kuzê ki meste ser fetu? Kuzê ki meste ser fetu? Fetu, múzika ka sta, dja troka. Ken ki sta la top, sta la, ses múzika ta toka. Ken ki ka sta dja pa ben come up, e meste ranja otu stratéjia, pa ka sa funsiona. Prubléma ó ki bo bu ta trabadja individual é diferenti ó ku ten un timi. Ó ku ten un timi é tipu un label. Label ta studa merkadu. Abo ka tene tempu studa merkadu, abo tene tempu fazi bu son, studa bu son. Abo ta fika na bu mundu perdidu ta skrebi kuze ki ben na kabesa, kuze ki dou po fla. Bu ntende? Su ka tene un vizionariu pa fazeu open mind, pa fazeu ba otus merkadu, po kes grandi Big artists é si ki es ta funciona. Es ten label. Es ten label, es ten un time. E por isso ki es é sucesso. So kada kenha ta play se position. So artista ta preocupa so ku faze se musica. Then oki musica dja sta. E ten algen tanbe ki mesmu individual ki ten connection, e sabi mo ki e ta bai, ki ramo ki e kre pega, ki experienti ki e ten ki ta da, e ta faze pa el. E ta consigui faze kel parti di N konxe marketing. artista individual. Individual ki ka ten manager, ki el ki é manager di se propi kabesa. N sta da un izénplu, you know. No, I get it, I get it, I get it, ma e fika tough. Ti otus artista ki dja tinha nomi la riba di kalker otu stilu musika, sa ta tenta fazi musika oji ta poi la, bu ten ki pintxa-l ku social media, musika ten ki ser pintxadu ku pesoas ki sta na top pa pega. Ka, si algen sta prigisozu pa ba klika pa obi kel son. Yeah. Nah, é ka prigisa no, ma N ta atxa ma pesoal propi ten un manera di support Stranhu. Stranhu, ok. Yeah, bu ta bai bu ta click, bu ta odja. Bu ta odja so numero di views ta aumenta, ma numero di like é, é poku. Quer dizer ki es ka sa appreciate bu esforço, es ka sa da valor a, poxa, gajo sa traz se sonho, e ka sa pidiu un tiston, e sa pidiu so un like, ou Un so, subscribe, bu yeah. entende, pa subscribe, pa un suporte ki e sa pidiu. E pamodi nu ka ta da-l? Yeah, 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 yeah. Kel-li, kel-li ki ta, ki N ta atxa ma ta pasa txeu vez ki artista txeu vez ka ta konsigi. Modi ki é nomi kel son? Kel son ki. Bai lonji, you know. Bai lonji ki é nomi kel ultimu son? No, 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 kel-li é tempu poku. Tempu. Nada, yeah. Tempu poku, Anónimos, tempu poku, ali li. Yeah. N komenta nel, N komenta nel, N poi let's go, black on white, let's go. Kampion, kampion, yeah. Nah, o tu meste N da suporte, like, you N da know. like antes, es dja ki N subscreve. Ma mi anónimo dja N dura ki N subscreve nel. Yeah. Apesar di Kalu sa un patakeru, anda fla-l karu podri Nah, na nah, live. Kalu é busy, é busy, é bu tropa. Busy di merda, é un patakeru. Então dja-l, É então busy, dja-l. é busy. Ele sta sai na spreta. Então dja-l, porra, poi ki volume ka sa sai. Poi ka sa sai, poi ka sa sai. What's going on, what's going on, what's going on? Yeah, yeah. Tempu sa poku. Sa bon son, xa suporta rapaz li. Let's get it. Yeah. Nu obi-l, nu obi-l, nu obi-l, nu txeka kol é. Bon beat, bon beat. Yeah. Acho ki N obi-l antis de saíba. É ki temos tão pouco Nu só expediente, mi ka ta para, só que troco Trabadja di dia, trabadja di noite, sima ki mi louco Chama usa cabeça, que tem que distrai, fama coisa é pouco Oh. Tem que ser esse foco Ser esse É que temos tão pouco Uou. Nu só expediente, Show, we live. mi ka ta para, só que troco Põe câmera ali. Trabadja di dia, trabadja di noite, sima ki mi louco Som é comprido, go. Chama usa cabeça, que tem que distrai, fama coisa é pouco Tem que ser esse foco Kantu ki N pô-l pa N obi-l, N fika ta spera na box monti ténpu ka ta ben. Pamodi ten koru. Pô, rapaz ka sabe más. Ô. Brê. Ken ki record el? Ken ki record? Spoi es manda ben trabadjadu. Jó ki produz. Oh, Jó, Jó, Jó. Produz. Ele mostra forte. Ah, Jó é brabo. Yeah. Ah. Cê, quando ele... Essa é fixe. Já de boa, dá. Oh, yeah? Botar ele? Let's get it. Yeah. Fast flow. Come on. Yeah. Money on my mind, nha mison é faze guita Sufocado na expediente, um dia tem que ver se vida Só cuidar e pati pati, ame homem de família Cresço vida e saúde, resto deixa de determina Nha boy, já não fala que te serve de lição Lei de vida, te permite jogar em motivação Rest in peace, pa kes ki perde vida Kel-li tanbe sa bai pa es novu jerason Nigga you got it, Go fla ma vida é so vive na party tanbe ta vibe N sabe oras ki N ta borka nha kopu N ta prifiri sta na studio ta cook track Pa nhos tudu ka nu ponu na track Djuntu pa representa rap kriolu Bu ta poi kel koru tanbe? Bo meu poi koru no? Poi kuzinha. Na final, ya. Ah. Só na expediente. Na, é ka mau nice, é ka mau nice. Ah, Bu kaba ku el, bu kaba ku el. Bu parti dja son arma labanta si. Son Sa bruto, sa bruto. Geral, sa arma bruto. labanta, son arma. Mano, mano, mo ke se nome? Nelder, whatever. Nelder, yeah. Acho que um obi son antes aí, que eu mandar-me ele parceiro. Obi. Yeah, passo do Bill, passo do pó, que eu mando, mando som dele. Depois aquele bo obi outro som dele. Yeah. E tem um que se faz vídeo lá no Cabo Verde, no hotel, whatever. Não. Eu tenho boas ideias. Claro. Putz, é fixe. Não, Você não, não é não. bom caminho. Você na bom caminho, yeah, continua lá, mano. Yeah, yeah. Continua a te pedir lá. Ele pensa lá governo, já foi yeah. podcast lá Shout out, governo, né? anónimos. Dá fala, dá fala. So Pox, qual é? E, no, no, no capela, aquele nosso som que não tem junto. Que mente pobre, let's get it. Sim. Da capela, minha parte, you gotta come right behind me. Dá, dá, dá. Na live, te opina, no cresce, senti na meio, esse quarentena, teneno, gileira vazio, móvel cheio de chuscaria, bucre oja, bem nasces dia, um pol na beat, meninas na live, com gana fica num priti, enfadado, contas acumulado, é by life, pe evita Evita stress, stress. cada um like, e põe Põe mais mais stress. Bingo, que foi des vezes? Nah. Tenta bu sorte, Ou tu tu best. best. Like, Yo, fica tranquilo para trás, fica com a mão Não, dura, não, fica não. presta atenção na boca. Aquele é life, Bingo, que moço. foi des vezes. Tenta bu sorte, tu best. Stress multiplica para 10. Yes. Es, scoring, whatever. As quarentena, Já esqueci. trazer povo e ministro Stress, mente muito- pobre. Vou apanhar, vou apanhar na spot, apanhar na spot. Nossa, fixe, bom. Yeah, yeah, yeah. A boa também nunca se ensaia, nunca se nada, não se brinca. Eu só brinco. Você yeah, yeah. entende? Se ensaia. Já dura não com tá o som Não tá ali. saindo num ar ali, se não se, não sei o quê. Minis di challenge tudu txika. Yo, Yo, Pax, nu ba kanta la na kola, andou uma baraka na palku, ta lembra? Mi ku mi ku Raposo ku Djedje, ba kanta la na ko. Não, nu panha, nu panha, nu panha bedju, Nu panha, nu panha. Ninguém ka da konta. Ninguém ka da konta, mas esse é Jump. ouro simé. A bom jump logo bu trás. Diga lá, yeah, yeah, yeah. Não, yo, na palco, nhos tem mais experiência. Não, ka nem, não, às vezes é estado espiritual. Lembra, não nunca ensaia direito naqueles dias, não fez sana, Foi, não. foi Foi fixe, mano. improvisado, yeah, bem tranquilo, you know, bom som, bom som, gente privilegiado, ser na meio de Yeah. nós. Era, yeah, na meio que me fica próprio, vou ficar, DJ, Yeah, yeah. a mim depois, e depois você manda alguma mensagem para nós jovens, para nós meninos na praia, assim, you know, a boa uh, the OG, manda uma mensagem Se para, for em termos de música, em termos de música e de jovens no geral, no jovem, geral. geral. Yeah. É, mensagem que então manda é aquele positivo sempre, you know? Pensa sempre positivo, mante boa mente, sempre lá na lugar, correxe ninguém entrou de caminho. Pa bo ki sa katikati ku vida la na sivin sem é ka fácil, sem trabalho, sem 3 por dia certo. Sa fala pa kes ki ka tem mesmo, you know? Bom, sabe kuzê ki é sivi. Ken ki vivi la pa txeu anu, already knows, entende? E, yeah, pes mante sempre positivo ken ki sta na skola, djobe fina se skola, you know? Djobe ten un konhesimentu, faze algun formason e ser algen dretu na vida, you know? E enkuantu a múzika, múzika, mano, foka na bu sena, man. Ku dexa ningen opinion, da opinion ki ka ta favoreceu a bo. Bo bu konxe bu sena mas ki tudu algen. Foka na bu sena, kontinua ta produzi, ko dizisti, pamodi é na persistência ki ta ben susesu, bro. Yeah, Kel é mano, fact. N ta atxa ma nu faze un excelenti konversa li, un open mic, nada preparadu, Oh, tudu no, improvisadu. nada improvisadu. Nu fala di kel ki nu tinha ki ta falaba y dipos si algun kuza ki N pode faze pa djuda na fala, el pisa li. You already know. Thanks, I appreciate that. It's only so much that I can do, but I try my best. Nah, it is what it is. You good, Mano, you good. Joe, xan, dan kel velha la sin sin. Yo, kel kuza la na nha casa hoje em dia é ka seta fadja. Ya, ya, dan el, dan el, esse dentro del. Essa vazio. No, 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 ali la. Joe, dan kel velha la, um papel de velha. Aquela, yeah. Dan kel velha la, sa faz um, no, mano, Ele 100% coconut oil. Aí el é diferente de tudo kes otus vela ki bu ta odja, kes otus normal. Es ten químico nele, ten tudo. Kel-li ta fetu, é fetu Orgânico? orgânico, ya. Campeão. Ta txera 10 bes más sabi ki kes la. El bu ta pol ta txera li sin sin, kel prédiu li interu ta txera vela dentu del. Top. Ma é un txeru suavi, é ka txeru forti não, é un txeru suavi. E nha manu Joe ki ta fazel ku se mudjer. Oh yeah? E, ya, ses marka, ses tudu kuza. Damn, my nigga. Set the work nel, black and white. That's what's up, Joe. Black Keep and it white up. te dura, te dura ta suporte kel velha li. Yeah. Joe sempre te, te ranjando, ta tenel di riba, nha mudjer gosta dela, se tenel sempre sinderu. Nu ta tenel sempre sinderu pa danu kel casa di paz, tranquilidade, you know? Então tem que fazer X ordem. Família, se nhos sabe, ten, e ta, e, Joe ta poi link, e ta manda link, N ta poi na kuza la na, N ta poi na dibaxu na YouTube. Nhos ta odja dibaxu na YouTube, nhos pode kumpra-l. Bu ka meste nen sindel, so si e ta txera sabi. Hum, djo check. Eu pensei troça que não sou com o, pensei o que sabe que não sou. Era ele foi momo. Joe, não sou junto, fica, yeah. Meninas, meninas que eu já na Facebook, não sou junto sempre, família, próximo dia domingo, não tá ali com outro convidado. Mano, Dei Bas Afonso ali, Joe, para, com ficha, xena rapaz shout que ali na live, tô já. Pô, tem que as família que tá suporte todo dia domingo. Cima é, é de Vaz, não tem 25 pessoas ali. Não tem Dei Bas Afonso. Yani dos Santos, thank you mano. Abo um mano ki ta sta li sempre ta suporta Black and White Podcast. Mural nha tropa de Bendi, Bozons Minguta, um homem popular mora Bozons li na Black and White Podcast, N ten ki ta manda xarau pa el. Porra, N ka sa konsigi odja mas mensagens pa riba. Ya família, nu sta djuntu próximo dia domingo nu ta sta li, dja nhu sabe moda missa LP Podi Casteru ta sta li sagrado every Sunday at 1 pm, nu ta txeka nhos. Djou, see you later.